Muli bwanji nonse kumene muli pa nthawi ino ndithu pamene tikuyamba Bible Talk Show. Nonse ndinolandiridwa ndikukhulupirira kuti tikhalire limodzi mu tsiku la lero kuti timvenso zimene Mulungu watitengera. Tisayiwale kuti mu mawu a Mulungu muli nzeru, muli mphamvu, muli chimwemwe, chiyembekezo. Nde ngati ifeyo tingakhale anthu olumikizana ndi mawu awawa a Mulunguwa, nde kuti ifeyo tikhozanso kukhala anthu amtengo wapatali. Nde Bible Talk Show leloli cholinga chake ngutilumikizitsa ifeyo ndi mawu a Mulungu, chifukwa mawu a Mulungu nde Mulunguyo ameneyo. So ndikukhulupirira kuti tikhale limodzi pamene tikuyamba Bible Talk Show mu tsiku la lero. Nde monga mudziwa kuti amfumu sayenda okha koledzera, amanyamulanso kuti mati nduna iti? Yeah, nduna zawo. Ineso sindingayende ndekha, ndayenda ndi mnzanga Tom Kamanga. Yes, abusa. Tom Kamanga wadzuka bwanji? Inetu ndidzuka bwino, sindikudziwa ine abusa kuti moyo wanu uli bwanji. Ine zosachita kufunsa m'bale wanga. Amukondeka ndithu athanzi. Ine ndiyamike Mulungu kuopsa ndili bwino kwambiri zedi. Tizithokoza mwe. Kwambiri. Ndithu m'bale wanga. Moyo ndi ofunikira moyo wathanzi. Moyo ndi capital. Nanga mungakalalikira nanga mutakhala madwala ngati. Sizingatheke. Mtembo suyankhula kanthu. Sure. Chabwino sititenga pamenepo tipite chitsogolo. M'bale wanga. Apapa ndodo ndayipereka kwa iwe. Chabwino. Tiye nazo. Alandiwe anthu apatse moni. Tipitirize program ineyi. Makamaka. Zomwe kwambiri Tom Kamanga. Yes, apaso ndithu ndimene tayambira lero mu program ineyi ya Bible Talk Show, program yanu ya Malawi amene mmakhalanso mukuyitsatira mmayikonda zedi, chifukwa chokuti imabwera ndi chiphunzitso chochuluka zedi chokhudzana ndithu ndi moyo wauzimu, komanso imakupatsani ndithu inu chikhulupiriro makamaka pa Bible. Ndelero monga mmene ndithu tanena kuti abwera ndikukhulupirira kuti zambiri ndithu Mulungu atikonzeketsera kuti atipatsire. Ndingofuna kuti tiyambe program imeneyi ndi nyimbo kuchoka Good News Lotus Choir. Atipatsire nyimbo imodzi kenako tibwere ndi zambiri. Tiyeni tidalitsikire limodzi. Speak.
Yes, ndikupa kuti tatsimukira limodzi ndi mayimbidwe ndithu cha good news lotus choir. Mayimbidwe ndithu apamwamba, mayimbidwe okongola zedi. Ndi pa nthawi ino ndimafuna kuti tipite gawo lija lomwe timakhala tikumvetsera mawu a Mulungu. Mulungu amatiyankhula nyengo zino asati kudzera ku maloto iyayi, kapena mwina ndithu kubwera mu njira ina yake ngati moto, kapena kubwera mu mtambo iyayi. Mulungu akutiyankhula kudzera ndithu ku mawu amene anatisiyira m'Baibulo. N'chifukwa chake atisogolera Mulungu masiku ano amakhalanso ndithu akutipatsa mawu akewo. Ndikhulupirira kuti pa nthawi ino pamene Pastor Fred Nkhwazi afunanso ndithu atipatsire mawu a Mulungu, tikhalanso otchereza mitima yathu kumvetsera kuti Mulungu kodi mtsiku la lero afuna ndithu atitumikire mitima yathu motani. Komano pakutha pa nthawi imeneyi mongofuna kudziwitsa ndizabwere pamene timatsegulanso line athu, kuti nonse amene mmakhala ndi mafunso osiyanasiyana okhudzana kandi Bible kayani moyo wauzimu timakupatsani mwayi kuti mukathe kufunsa. Komano pa nthawi ino tiyeni tidalitsikire limodzi mawu a Mulungu kuchoka kwa Pastor Fred Nkhwazi. Zikomo Tom, zikomo Abusa, komanso zikomo nonse amene muli pamenepo kuonera program ineyi ya Bible Talk Show. Ndi lero tipite kuchiyambi ku buku la Genesis chapter 7 verse yake ya 17 kulekeza tu verse yake ya 24. Genesis chapter 7 verse yake ya 17 ya mpaka 24. Akuti bwanji pa verse yake ya 17 ipo: ndipo chigumula chinali pa dziko lapansi masiku 40, ndipo madzi anachuluka natukula chingalawa, ndipo chinakwera pamwamba pa dziko lapansi. 18. Ndipo madzi anapambana nachuluka ndithu pa dziko lapansi, ndipo chingalawa chinayandama pa madzi. Ndipo madzi anapambana ndithu pa dziko lapansi, anamizidwa mapiri atali onse amene anali pansi pa thambo lonse. 20. Madzi anapambana ndithu nakwera mikono 15 namizidwa mapiri. Ndipo zinafa zamoyo zonse zoyenda pa dziko lapansi, zowuluka ndi nyama ndi zamoyo ndi zokwawa zonse zakukwawa pa dziko lapansi ndi anthu onse. 22. Zonse zimene mphuno zawo munali mpweya wa mzimu wa moyo, zonse zinali pa mtunda zinafa. Ndipo zinawonongedwa zamoyo zonse zimene zinali pa dziko lapansi, anthu ndi nyama ndi zokwawa ndi mbalame zamlengalenga, ndipo zinawonongedwa pa dziko lapansi. Anatsala Nowa yekha ndi amene anali pamodzi naye mchingalawa. 24. Ndipo anapambana madzi pa dziko lapansi masiku 500. Nthawi zambiri ifeyo timakhala pampanipani, kapena kuti timakhala mwina mwake pakusakhazikika, timakhala pakusowa mtendere. Pali zinthu zambiri zimene zimatipangitsa kuti ifeyo ndithu tikhale anthu osowa mtendere. Komano chimene chimatipangitsa kuti tikhale anthu osowa mtendere si zimene ife timakumana nazozo zowawazo kapena kuti zovutazo, koma zimangotengera kuti ifeyo tili pati. Chimene chimatipangitsa kuti tikhale anthu osautsika si zimene timakumana nazo, komano zikutengerano malo amene tili. Leloli Mulungu
akutiphunzitsa chinthu chofunikira kwambiri zedi, makamaka kudzera pa buku la Genesis chapter 7 verse yake ya 17 mpaka 24. Chigumula chinali pa dziko lino lapansi, ndeno akuti mvula inagwa kwa masiku okwana 40, makumi anayi, masiku okwana 40. Mvula inali ndithu ikung'amba, mvula inali ndithu ikuwaza kwa masiku 40. Imagine inu masiku 40 ndekuti basi mvula tsiku loyamba kudutsa tsiku lachiwiri kudutsa, masiku 40 dziko linali likulandira mvula. Zimakanikana mwina mvula ungogwa masiku awiri yopitiriza, osati siyopitirizaso yayi, koma mwina tsiku limodzi mvula ndithu kugwa madera ambiri osiyanasiyana, ndi mitsinje imakhala kuti yadzadziratu. Nde taganizirani akuti masiku okwana 40 mvula inali ili kuvumbira pa dziko linoli lapansi, zopsa kwambiri. Ndi akutinso pansi panso akasupenso amathandiziranso kumatumphuka, akuti mpaka namwenetu madzi anali pa dziko lapansi kwa masiku okwana 150. Malemba akunena kuti zonse zimene zidali zokwawa zamoyo, zonse zimene zidali pansi pa nthaka, akunena kuti zidafa phiti. Malemba amanena kuti Mulungu uli ngati mpeni wakuthwa konsekonse. Mawu awawa Mulunguwa amapatsa moyo, komanso omwewa amaweruza. Ndezi kutengera kuti iweyo uli pamwamba kapena uli pansi. Tikaona mene zinalili apa panali magulu awiri a wanthu. Pali anthu amene adalowa muchingalawa, nde pali anthu amene sadalowe muchingalawa. Anthu amene sanalowe muchingalawa, anthu amene wawa ndi amene onse adafa. Koma amene adalowa muchingalawa akuti palibe ni mmodzi yemwe amene anafa. Pamene madzi amachuluka, chingalawa sichinamire, koma chinakhala pamwamba pa chiweruzo, pamwamba pa madzi. Chifukwa madzi amene amatsika pa dziko lapansili anabwera kuti aweruze anthu osamva. Madzi amene anabwera pa dziko lino lapansi anabwera kuti adzaweruze nkhutukumve. Anabwera kuti adzaweruze anthu amene anali ogwiritsitsa maganizo awo. Anthu akuti Nowa pafupifupi zaka zokwana 120 anali akusema chombo, kutanthauza kuti uthenga udafalikira kuti pali mkulu wina wake akusema chombo. Ndi iye kodi chombo chakusema chifukwa chani? Iye akuti akusema chifukwa kuti kukubwera chigumula, ndi akuti anthu onse adzafa, koma kuti apulumuke akuyenera kuti alowe mu chombo. Ndi anthu onse amene amadzimva kuti ndi anzeru, anthu amene amadzimva kuti iwowo chiweruzo chawo ncholondola, sanalowe mu chombo. Anati ine nkalowe mu chombo mpakana.
inu zoona munena kuti mvulayo lokubwera mpaka tonse kufa. Uyuyu Nowa uyuyu ndi munthu chabe woti mwina mwake mutu wake sukugwera. Nde anthu amaphweketsa, anthu amanyozera zimene Mulungu adamuuza Mose. Nde ngakhale chombo chidalipo kuti anthu akhoza kulowa nkupulumuka kuchigumula, koma anthu sanafune kulowa mu chombo chifukwa sanalandire mawu a Mulungu. Ndi nthawi ya Nowayi anthu anafa osati chifukwa chonena kuti anali opanda zilakolako. Inu sikuti anthu anafa chifukwa kuti iwowa anali oyipitsitsa. Anafa chifukwa chosalandira mawu a Mulungu, ongonena kuti ngati mufuna kupulumuka lowani mchombo. Ndi chombo chimene Nowa anapanga akuti chinali chachitali, chinali chachitali, akuti kutalika kwake kuposa akuti pafupifupi maground ampira okwana 300 meters. Ndi akuti umumu muchani, umumu mulifupi katiterolika mulifupi chinali ndithu choyasama kane chothasalala ka tinene kuti width tingotero. Tingoti mulifupi momwemo. Mulifupimo chinali pafupifupi 50 meters, half ground. Ndi kuchoka pansi kupita kumwamba chinali pafupifupi 30 meters. Komanso chinacha dzipinda. Mulungu anamuza Nowa kuti aseme chombo chachikulu choncho ncholinga kuti apereke mwayi kuti anthu ambiri alowe mmene muchingalawamo. Koma ngakhale malo adalimo oti anthu alowe muchingalawa, koma anthu anasankha kumvera maganizo awo osafuna kulowa muchingalawa, nkumati inu zoona bagana mukunena kuti kungabwere chigumula ife nkumira. Zingatheke bwanji zimenezi? Nowa uyuyu wangozungulira chabe mutu. Uyuyu ndiona ngati mwina mwake mutu wake sukugwira, mawaya ena ake ndioduka. Ndi mmene mvula imayamba anthu amangoti za masiku onse mmene mvula ichitira muja, ndi mvula imavumba. Ndi anthu anadabwa kuti mvula ija kodi bwanji yagwatu tsiku lonse lero zikukhala bwanji kodi? Ndikuti mwina ayisiya. Akudabwa amwene usiku wonse mvula amwene mvula imene usiku wonse ukodiso. Kodi zikukhala bwanji? Mwene poti nyengo ikusintha masiku ano. Ayisiya imeneyi. Amwene anadabwa tsiku lotsatira amwene mvula ingovumba ndi kuchulukirabe. Mvula imene zikukhala bwanji kodi? Tsiku lachitatu amwene mvula ingopitirirabe, mamawa masana madzulo, mamawa masana madzulo, mamawa masana madzulo, kwa masiku 40 amwene. Pamene amazakumbukira kuti Nowa ujayo akhoza kukhala kuti amanena ati zoona, too late, zitseko zachingalawa zatsekedwa. Nde nchachidziwikire kuti anthu nthawi imene madzi amayamba kumakwera kumadzadza, kumayamba kumalowa mu nyumba, kwenako kumiza tizulu, anthu amathawira mwina kumapiri. Koma madzi amwene anabweranso kuphiri komweko ndi kumiza mapiri achimwene. Ndi anthu notsopanaso akuthawira ndi kumayamba mwine mwake kumasambira. Koma munthu amwene oradziwa kuti orakha kuti umadziwa kusambira bwanji, sungasambire masiku okwana 150, ukhala kuti watoperatu mpaka na ungogonja kuti basi moyo upite nanga nditani. Ndeno onse amene sadali mu chombo
anamwalira, anafa, anataya moyo. Apapa anthu amene afawa ndi okhawa amene sanali mkati mwa chombo, koma onse amene anali mkati mwa chombo sadafe. Sitikudziwa kuti anthu amene anali mkati mwa chombo ndi otani, komano nchachidziwikire kuti amene anali mkati mwa chombo iwowo sikuti sotu anali anthu abwinobwino ayi, komanso sikuti anali anthu odziwa kusambira ayi. Iwowo kuti asafe ndi madzi sichifukwa chonena kuti amadziwa kusambira mpakana kupewa chigumula. Iwowo ndithu chimene chinapangitsa kuti asafe ndi chifukwa cha chombo. Chombo ndi chimene chinali ndi kuthekera kolimbana ndi madzi aja, madzi amene anapha anthu amene sanali mu chombo, madzi amene anapangitsa kuti chombo chiyandame. Ndi anthu amene anali mu chombo amayandama nawo, osati foti amadziwa kusambira, koma chifukwa chombo ndi chimene chimagwira ntchito yoyandama. Malemba akunena kuti pamene Nowa amasema chombo anawuzidwa kuti apake phula. Apake phula, phulalo alipake kunja kwa chombo komanso mkati, madzi asabowole kulowa mchombo. Nde akunena kuti pamene madzi amachuluka pa nthaka, madzi anamiza mapiri, chomboso akuti chinayendanso pamwamba pa mapiri. Pali nkhani ya mwana amene anali wachiwiri kubadwa. Mwana amene yuyu akutitu amakhala mu nyumba ya atate wace. Akukhala mu nyumba ya atate wake achimwene, mwana amene yuyu amakhala moyo wa mtengo wapatali, ndipo panalibe zonena kuti ndikudya ndikulakalaka kudya nawo zakudya za nkhumba, kapena kuti ndikuvutika ndi njala. Zimenezozo mu nyumba ya atate wake kunalibeko. Koma atapita dziko lakutali, dziko limene kunalibeko bambo wake, dziko limene mwana amene yuyu amayenera kuti adziyimirire yekha, dziko limene mwanayo amayenera kuti azipanga zonse yekha, dziko limene mwanayo amayenera kuti alimbane ndi zilakolako zake, dziko limene mwanayo amayenera kuti alimbane ndi umphawi wake. Zinadziwika kuti mwana ndi mwana. Analephera, anaganika, mpaka nakuti analakalaka kudya zakudya zimene nkhumba zimadya. Madziwa inu njala ikakutibula kuopsa eti, njala ikakutibula anthu namangoti soya pieces, soya pieces. Anthu amene amadandaula za soya ndi kukhuta kumeneko kumawapangitsa. Amwene uzakhale ndi njala iweyo mwina masiku 3 iweyo osadya iweyo. Amwene soya uja amakoma ngati nyama ya nkhuku. Ukakhutano pamene muyankhulano zokhuta kuti amwe soya ine amwene sandikomera bwanji. Kumakhala kuti iweyo wakhuta, mwana wang'ono uyupo ukafikitsanapo masirira zakudya za nkhumba, amwene uyuru imfa nayiona kuti kuti akamati imfa ndi imeneyi yati. Imfa imanunkhira mukhutu mphuno. Nyengo imeneyi imachitika kunja kwa nyumba ya atate wake. Nyengo imene yowawayi, nyengo imene yoti kumadya zakudya za nkhumba imachitika kunja kumene atate wake kudalibeko, kumene kudali mwanayo yekha.
Kwa pamene anati hayi ineyo amwene ndikapitiriza kuyesetsa ndekha ine ndifa apa ningobwereranso kunyumba kwa atate wanga. Mwana wolowerera atabwerera kunyumba kwa atate wake, mwana ameneyoyo moyo unasintha, nsapato kumapazi ake, mwinjiro mthupi mwake, mphere kudzanja lake, ndi kumupheranso mwana wa ng'ombe wonenepa, ndipo amwene kunali blayi osati masewera, kunali kudya. Bambo anaona kuti mwana uyuyu waonda, mwana uyuyu pafunika kuti adyeza kudya za maguluyu, adyeza kudya za thanzi ameneyu, ndi anamphera mwana wa ng'ombe wonenepa. I can imagine imene mwana yamadyera, kunali kudya kotina kuti ndazioneraji zakudya iti. Kunali kudya madziwa, munthu ona kuti madziwa anthu ukakhala njala simaja umazayiderera kuyambirira, ndi umadyadi mbamu zitali. Yeah. Ndi mwana amene yuyu analinso ni njala, ndeno aoneza kudya za mafuta, mwana wa ng'ombe wonenepa. Mwana ameneyu nthawi imene anali kunja kapena kutali ndi bambo ake amwene, mwana ameneyoyo tu maumboni ake anali ophula njerwa za moto okhaokha. Maumboni ake anali ndithu owawa. Maumboni wake anali ndithu ochititsa mantha. Koma nthawi imene anali mnyumba ya bambo ake amwene, bambo ake anamukuta, anapanga china chilichonse, dzanja la bambo ake lidamuphimba. Silinali dzanja la mwanayo limene limagwira ntchito mu nyumba ya atate wake. Ndipo mwana wang'onoyo kupambana kumene anapambana mu nyumba ya atate wake sichinali chifukwa cha kuthekera kwake, koma chifukwa cha kuthekera kwa bambo ake. Nthawi ya Nowa, anthu amene adafa anafa chifukwa kuti anali kunja kwa chombo. Koma amene anakhala ndi moyo chifukwa anali mkati mwa chombo. Ndi chifukwa anali mkati mwa chombo, ndi kuti madzi aja akabwera samawagunda iwo ajayi. Iwo samenera kuti ayeserenso kuti asambire, kuzemba madzi kapena kulimbana ni madzi. Madzi aja amathana ni chombo. Iwo ndithu anali ndithu mkati mwa chombo, kafuna kugona amagona kokatulo. Njala nipweteka nidyeko zakudyazi. Ndi akutitu inu anthu amene anali mkati mwa chombo samayenanso kuti alimbane ni mafunde ayi. Moyo umene unali mkati mwa chombo unali watayale. Sikuti anthu amene wawa kunalibeko chigumula chinalipo, koma kongoti iwo sadali kunja kwa chombo, anali mkati. Ndeno ngoti nakasipa chichewapa akukamba kuti chingalawa. Kumano tikamawerenga mu Chingelezi amati Ark of Noah, chombo cha Noah, Ark. Nde tikaonanso maona kuti Ark akupezekanso kubuku la kubuku la Exodo kumene kuliso Ark imene iyi ndi imene anamuyikamo Mose anamuyika ndithu ena amati basket, komano Bible limana kuti Ark. Ndipo akuti Noah amene Mose ali kamwana anamuyika mukachombo kamene kaka, ndi anamuyika pamadzi. Mose kakhanda samadziwa kusambira,
koma chifukwa anali mu chombo, anali mu ark, Mose anatetezeka ndipo sadafe, anakhalabe ndi moyo ngakhale anali mu nyengo yoti akhoza kufa. Eyetu akanatha kufa ndi madzi no Mose, koma sanafe chifukwa anali mkati mwa ark, chombo, ngalawa. Achina Noawa ndi anthu ona kuti nawonso samatha kusambira, akanatha kufa ndi chigumula, koma sanafe chifukwa anali mkati. Ndi chigumula chachikamabwera sichimawapeza achina Nowa, chimakumana ndi chombo chija, ndi chombo chimene chimayaka kuti madzinu bwanji kuti mufuna mundimize. Sizingatheke ka, inenda pakaphula, ndili mphula ina ndi out. Ndi mamuti madzi aja achimize chombo chija, madzi aja chombo cha chimakwera mwamba kuyandama basi. Ndicho madzi chigumula chinapha anthu amene sanali mkati mwa chombo, ndi amene anafa kufelatu phiti. Inu simunalowe mchombo bwa, inu simmamva mmene amanena kuti kubwera chigumula, mona ngati nthabwala eti. Nowa titsegulire Nowa, amwene pano basi sitingatsegule, time out, nthawi yatha chimwene. Nowa iwe, Nowa titsegulire. Ati iwe Nowa, utitsegulire ku anthu sana vele. Nyimbo imene ndinkaimvera kwambiri. Ati iwe Nowa, utitsegulire ku anthu sana vele. Ndi anthu amwene sanafune kuti akhale mkati mwa chombo, anasankha kukhala kunja kuti chabwino, kuti akhala kuti chabwino chigumula chabwera tidzathawira m'mapiri, tidzakwera mitengo. Nowa analemekeza mawu Mulungu, anakhala mkati mwa chombo. Ndipo chigumula chitabwera, chigumula chimenecho sichinamuweruze Nowa. Anthu onse amene ali mkati mwa chombo sanaweruzidwe ndi chigumula. Chiwonongeko chinabwera pa dziko lapansi, koma chiwonongeko chimenechi chinawaweruza onse amene sanali mkati mwa chombo. Ndiyeno ark, tisayiwale kunena kuti nthawi imene kunabwera malamulo a Mose, Mulungu anena kuti malamulowa muwayike mkati mwa ark of covenant. Tiwayike mu ark of covenant, utenge malamulo wayike mkati mwa chombo, mwa ark likasano tsopano. Ndi akuti pamwambapa uvindikirepo ndi mercy seat. Ndi akuti ineyo nchonga kuti ndikhale pakati pa ana Israeli. Ndi ark imeneyi ikuyimira Yesu Khristu. Ife pamene tili mkati mwa Yesu Khristu, ndekuti mikungwirima yonse imene tingakumane nayo, ndekuti mikungwirima imeneyo sibwera kwa ife, koma ikumana ndi Yesu Khristu amene ili linga lathu. Linga, timati Yesu ndi linga. Ndikuti kamati Yesu ndi linga, ndikuti chimene chikubwera sikuti chibwera kwa ife direct, koma chibwera kwa Yesu Khristu. Ndi Yesuyo ndi amene akwenatu ayankhe ziphinjo zimene timakumana nazo, ayankhulane ndi ziphinjo zimene timakumana nazo. Koma anthu amene ali okhatu ndekuti ziphinjo zimabwera direct kwa iwowo. Zili ngati munthu amene ali opanda chitetezo mthupi, matenda akabwera amangomunokoleratu down basi. Koma ngati tili ndi security, chitetezo mthupi, ndekuti matenda aja amalimbana ndi chitetezo chija, so umakhala munthu otetezeka. Sindekuti anthu amene sitikudwalafe ndekuti tilibe tizilombo totiyambitsa matenda, koma ngoti chitetezo chilipo chimene kuyankha matenda amene abwerawo. Ndi Yesu Khristu ali ngati linga. Chombo cha Nowa chinakhala ngati linga, chigumula chinabwera, chiwonongeko chinabwera kuti chiawononge anthu. Komano anthu amene ali mchombo, chigumula sichinathe kuwaweruza.
sinaweruze. Ifenso timakumana ni mikwingwirima ya mnanu, mikwingwirima ya pwe, ya nyo. Koma mikwingwirima imene isimabwera kwa ife direct. Ifeyo tili mkati mwa Yesu Khristu. Nchifake malemba una kuti ifeyo ndife oposa agonjetse. Sikuti ndife ogonjetsa chifukwa cha kuthekera kwathu. Nowa sanagonjetse chigumula chifukwa cha kuthekera kwake. Kumafota anali mkati mwa chombo. Pamene Davide amakumana ndi Goliath, amwene anthu amanati iwe Davide, iwe ndiwe kamwana, iwe ndikanyamata chabe, iweru ndi suicide limene kupangayi, iweru ukaphedwa, iwe chigoliathi koma kuchiona iwe chimenecho. Amwene Davide anali mkati mwa Mulungu. Amene anakakumana ndi Goliath sanali Davide koma ndi Mulungu amene anali ndi Davide. Ndiyeno ifeyo tili ndi danga, tili ndi mwayi. Mulungu anabweretsa Yesu Khristu kuti ife tibisale mkati mwa Yesu Khristu. Koma lero lino anthu ambiri Yesu tamusiya kumbali ndeti kuyesera kulimbana nazo mikwingwirimayo, tikuyesa kulimbana nayo. Anthu ambiri tikuyesa kulimbana ndi tchimo, ati tithana nalo tchimo. Ifeyo tiyesetsa kuti tipewe chiwonongeko cha Gahena. Uwu ndiyesetse ndisunge malamulo ndisapite ku Gahena ine. Mphanga. Koma tchimo umalidziwa? Tchimo ndakamuna kaya. Koma zilakolako tikuzidziwa bwinobwino ife. Zilakolako lizamphamvu. Ifeyo sitingathe kugonjetsa zilakolako zathu. Ifeyo sitingakwanitse kusunga malamulo. Ifeyo ndife anthu amene tiloperewera, tinachimwa, tinaperewera pa ulemerero wa Mulungu. Nde nkhondo yolimbana ndi tchimo sili manja mwathu. Ndipo nkhondo yopewa Gahena sili manja mwathu. Mulungu anatumiza Yesu Khristu kuti abwere kuti ifeyo tidalire Yesu Khristu. Yesu Khristu agwire ntchito ya chipulumutso osati ifeyo. Ifeyo palibe chimene tingapange. Ifeyo ndife anthu amene tinachimwa, tinaperewera, ndipo olo titayesetsa bwanji zoyipa zathu zaonekerabe basi. N'chifukwa chake Mulungu akutiuza kuti tikuyenera kuti ifeyo tidalire, tilowe mwa Yesu Khristu. Tisakwinye malaya kuti ine ndimenyana nalo tchimo. Ana oyamba kubadwa anauzidwa kuti mukuyenera kuti muphe ziweto. Nde ziweto zimene zizi mutenge mwazi mupake pa zitseko za nyumba zanu. Chiwonongeko chikubwera kudzapha ana onse oyamba kubadwa. Ndi inuyo kuti musafe muwena kuti mupake mwazi. Ndi ine ndikadzaona mwaziwo ineyo ndidzakupitirirani, sindidzakuonongani, simudzaphedwa. Ndi ana oyamba kubadwa amene anapaka mwazi pa zitseko za nyumba zawo, ana amenewa sanaphedwe, chiweruzo sichinawapeze, sanakanthidwe, imfa sinawapeze. Chifukwa chani? Chifukwa kuti ana asintha kukhala nachiwiri kubadwa? No. Chifukwa kuti anaphimbidwa ndi mwazi, chimene chikuimira mwazi wa Yesu Khristu. Ifeyo kupewa Gahena sitingayipewe chifukwa kuti ife ndife anthu okhulupirika.
ife sitingape gahena ifuna kuti ndife anthu amene timakwanisa kusunga malamulo komano ifeyo gahena tinayipewa, gahena tinayipanga bypass, gahena ifeyo inatiponya chifukwa cha mwazi wa Yesu Khristu umene unakhetsedwa pa mtanda. Koma anthu ali ayi tiyeni tiyesereni kugonjetsa tchimo, tiyeni tiyesetseni kuti tisapite ku gahena. Zili ngati chimodzimodzi anthu amene anali kunja kwa chombo koma tiyesetseni kusambira. Pali wanga ungasambire iwe? Ora tilekeze umadziwa kusambira, ungasambire masiku 150? It's impossible. Ndizosatheka. It's integable. Sizingatheke ayi. Ifeyo kwa zaka takhati kuyesetsa, tapemphera, tapanga izi ndi izi, komabe ifebe tsiku ndi tsiku timapezeka tikumchimwirabe Mulunguyo. Mulungu afuna kuti ifeyo tiyang'ane zimene Yesu wachita. Anthu amene anapulumuka nthawi ya Nowa sanganene kuti ine ndapulumuka ifo ndimadziwa kusambira. Ine ndapulumuka ifo kuti ineyo ndimasambira bwino. Aliyense amathokoza chombo kuti chombo ichi ndi chimene chatipulumutsa, osati kusambira kwathu ayi. Amene anali kunja kwa chombo kana madziwa kusambira kande ntani kamatani kanaladzi mphamvu, the fact kuti anali kunja kwa chombo anafa ndithu kuti pchiti. Amene anali ngati mwa chombo kanali ofoka bwanji, kanali otani kasamadziwa kusambira, kumefana anali ngati mwa chombo, iwo ndithu anapulumuka. Ndikuona kuti nthawi yapitapo apa. Koma lero nkhani imene ndimafuna ndikuwuzeni nzona kuti kodi inuyo muli mkati mwa Yesu Khristu kapena muli kunja. Ngati muli mkati mwa Yesu Khristu ndiye kuti chilichonse chakudza sichipeza inu, chikwene chipeze Yesu Khristu. Yesu Khristu ndiye amene adziwe chochita. Malemba akunena kuti anthu okwana 5,000 anasonkhana amene amafunira kuti adye. Ndi Yesu anamuza Filipo kuti anthu awa chakudya tichoka nacho kuti adye. Koma malemba akuti koma Yesuyo amangonena zimene kuti amuyese Filipo chifukwa iye amadziwa kale chimene adzachita. Kutanthauza kuti udindo odyetsa anthu sunali m'manja mwa Filipo, unali m'manja mwa Yesu Khristu. Ife udindo wa ukalowa kumoyo osatha, udindo ogonjetsa tchimo suli manja mwathu koma uli manja mwa Yesu Khristu. Ndi amene anabwera kuti adzagwire ntchito ya chipulumutso. Malemba kunena pa buku la Mateyu chapter 1 verse yake ya 21. Mateyu chapter 1 verse 21 akuti bwanji pamenepa. Tate ndionene limodzi. Mateyu chapter 1 verse 21 akuti Mateyu chapter 1 verse 21 akuti ndipo Yesu that Mateyu chapter 1 Mateyu chapter 1 verse 21. Mateyu chapter 1 verse 21 akunena kuti ndipo Mateyu chapter 1 verse 21 pamene pakunena kuti ndipo adzabala mwana wa mwamuna ndipo udzamutcha dzina lake Yesu, pakuti iyeyo adzapulumutsa anthu ake ku machimo awo. So apa malemba kunena kuti adzabala mwana wa mwamuna ndipo adzamutcha dzina lake Yesu, pakuti iyeyo Yesuyo adzapulumutsa anthu ake ku machimo awo. Tsonotu apapa malemba kuti amene adzapulumutse anthu ku machimo ndi Yesu Khristu. Apa ambiri tikusangalala kuti Scorchers, timu yathu ya Nchembere Mbaye imene imamenya mpira wa miyendo ikuchita bwino, ndipo amwene anthu akusangalala kwambiri. Ndi anthu akuti Malawi timadziwa mpira, Malawi timadziwa mpira, komano timasewera nawo. Ayika
sitimasewera nawo, koma chifukwa chakusewera bwino kwa anthu awawa ndi amene atipulumutsa kuti ifike pamenepo. Sikuti ifeyo tathandizira nawo kuti menya chonchi temwe kachawinga, iwe tamenya chonchi kanzere. Sitinathandizire nawo, koma iwo ndi amene ayinyamula m'Malawi. Kumenya bwino kwa iwowo kwapangitsa kuti ifenso tisangalale nawo. Ndi Yesu Khristu yeye ngati mpulumutsi sanalephere, anatipulumutsa, anayigwira ntchito, sanalephere. Ndi ifo Yesu anapambana, ifenso tinapambana nawo. Ndi ifeyo ndife anthu olungama, ndife anthu oyeretsedwa, osati ife kuti ife ndife anthu abwino, kapena kuti makwanisa kusunga malamulo, kapena kuti ifeyo sitikhanizira kolako, koma chifukwa kuti Yesu Khristu anapambana. Nde amene ali kunja kwa Yesu Khristu amayang'ana kuthekera kwawo, ndipange bwanji kuti nkalowe kumwamba ine, nditani ine kuti nditere. Iweyo ndi kuti uli kunja kwa chingalawa Yesu Khristu, koma amene ali mkati mwa Yesu Khristu iwo ndithu ali pa relax. Yesu Khristu agwira ntchito, Yesu Khristu anditsogolera, Yesu Khristu yeye ananena kuti kwatha, anamaliza chilango cha machimo anga onse. Ndimene zimakhalira. Zikanakhala kuti ni mphamvu zathu zimene zingatitengere mu ufumu wakumwamba, ifeyo sizikanatheka kwalowa moyo wosatha. Sizikanatheka kuti ifeyo tikatchedwe ana a Mulungu, chifukwa ndife anthu amene tinachimwa, tinaperewera. Koma chifukwa cha Yesu Khristu amene anatigwirira ntchito, amene akutiyimirira, iyeyo anapambana. N'chifukwa chake ifeyo chiweruzo chinatiphonya chifukwa cha Yesu Khristu. Zomwe kwambiri ndilekezekaye pomwepa. Tiyamikire ndithu abusa makamaka chifukwa cha uthenga omwe ndi wachindunji ndithu, omveka ndithu mwa dialect, tikakamba momveka bwino chindunji. And ndikuva kuti ambiri ndithu atha kumvetsetsa monga amene mwachita emphasize kuti ali kunja kwa chingalawa kapena ali mkati mwa chingalawa. Ndi funso lomwe mwina ndithu lafusidwa mopitilira kamene mobwereza. Ndikhulupirira kuti tonse ndithu yayi tizika mkati mwa chingalawa kapena mkati mwa Yesu Khristu, kuti Yesu Khristu namene akhalenso akusamalira moyo wathu, ngakhalenso moyo wauzimu, kaya ndi nkhani yokalowa kumwamba, kugonjetsa tchimo, zonsezi tizisira Yesu Khristu. Ndi mmene ndithu uthengawo unakhala ngati kuti unagona mtsiku la lero. Zikomo kwambiri kachiwiri chifaso cha uthenga umenewo. Apa tafikanso ndithu chigawo chija chomwe nanena kuti timakhalanso ndi mwayi omwe timatsegulanso malayini athu kuti nonse amene makhalanso ndithu mukutionera mukathe ndithu kutumiza mafunso anu, kaya ndi kuimba 10 kutumiza ndi text message, WhatsApp message, njira ina iliyonse imene mukhoza kufuna kuti funso lanulo litifikire. Timayika ndithu pansipo ndithu nambala zimenezo mukhoza kugwiritsa ntchito ndithu poimba kuti tikathenso kuyankhulana katikati mwa program ineyi, chifukwa program ineyi imakhala kufikani live pano pakati pa GPS ngakhalenso pa tsamba lathu la mchezo GPS Your Family TV Facebook page. Nde sizutenga kuti muli pati, mukhoza ndithu kutenga nambala yanu, phone yanu, nambala zimenezo nkuimba ndi kuti ikhoza yankhulana. Komanso tiliso ndi mwayi wina amene timaperekanso kwa inu kugwiritsa ntchito ma self video clips. Mufunse funso lanu pozijambula ndithu ka self video clip, ndipo timakapanganso play program imeneyi. Nde apa tiliso ndi ma self video clips angapo amene talandira, ndipo first video clip yoyambirira ikhale ndithu ya spiwe kuchokera ndithu kuchilinde kumeneko, ali ndi funso lawo mulimene. Mwaswera bwanji abusa, ine dzina langa ndi Spiwe, ndimakhala kuno kuliya 21. Ineyo ndili ndi funso, ndi chifukwa chani anthu opemphera moyo wawo umakhala wovutika kusiyana ndi anthu amene sapemphera? Kodi tidzinena kuti Mulungu samafuna kuti ana ake azisangalala? Zikomo kwambiri Spiwe kuchilinde uko. Of course funso limene lolo
ndikhozonera kuti anthu ambiri amaganiza kuti kukumana ndi mavuto ndekuti iwe supemphera, komano wina alesa amakumana ndi mavuto opemphera, ena osakhulupirira Mulungu amakumana ndi mavuto. Komanso tikatengeranso kuchita bwino, opempheranso ena amachita bwino kwambiri, so enanso osamphera sachita amachitanso bwinonso. So makamaka ma principles oti tichite bwino tikuyenera tilandire nzeru kuchokera kwa Mulungu. Sitinganene chifukwa anthu ena amangopemphera kupemphera kuthiranso kupemphera komweko basi. Komano Mulungu ndi amene apereka nzeru. Ana Israeli anauzidwa kuti mukakalowa dziko la Kenani musakanene kuti ayi mphamvu zanga ndi zimene zandipambanitsa kapena nzeru zanga kuti ndipeze izizi, komano ndi Mulungu amene wapereka nzeru imeneyoyo. So Mulungu amapereka nzeru kuti ifenso tithenso kugonjetsa migwingwirima ya kusowa kwa zachuma. So pala anthu ena ake amene mwina mwake amazimvetsetsa mwina mwake mwaudyo choncho, komano kuchita bwino yes nchayidziwa kuti Mulungu amapereka nzeru ndithu, amapereka mphamvu, thanzi, komanso amapereka ndithu kutsegula makomo. Komano anthu ena mwina amangoti basi popeza ndine munthu amene makhulupirira ndiwena kuti ndisakhale mu mavuto, ndisakhale mu mphawi chani, komano awo ndi maganizo chabe ya anthu. Komano sikuti kapena chifukwa umapemphera ndilo Mulungu sungakumana ndi mavuto, umakumana ndi mavuto ndithu. Komanso zithandiza kuti popeza iweyo ndiwe wopemphera ndiye basi ndekuti ukhala wovutika, no. Zimangotenga kuti kodi iweyo ndi nzeru yanji imeneyo iweyo kulandira kapena kumvetsetsa bwanji za Mawu a Mulungu. Ndiyo kumana ndi mavuto kapena usakumana ndi mavuto sizikugwirizana kwenikweni ndi moyo wauzimu. zikomo kwambiri abusa chifukwanso ndithu chayankho limene ndikhulupirira aspiwe ku area 21 chilinde kumeneko iyayi ndithu mwathandizika pamenepo. Ndiponso tipite ku self video clip yachiwiri amenewa ndachisomo amene wanso akufunsa funso lawo kugwiritsa ntchito self video clip imeneyi. Tiyeni timve kuti iwo funso lawo likuti bwanji. Bwanja abusa dzina langa ndi isomo zimba ndimekabwera 23 mafuna ndifunse nawo mulithandize kuti munthu ngadziwe bwanji kuti ndikupulumuka. Tingadziwe bwanji kuti ndife anthu opulumuka. Tiyerekeze kuti mwina mwake inuyo munabwereka wotchi ya mzanu nde wotchi ijayo mwina mwangozi mwaphwanya, nde kuti chifukwa mwaphwanyira wotchi mzanu nde kuti inuyo mtima mwanu mukhala munthu wamantha, komanso mwina mwake simumva bwino funa kuti muzana zidazidandaula ifoti wotchi yake yaphwanyidwa. Komano ngati nzanu ujaona kuti usadandaule palibe vuto, wotchi imeneyi it's okay zimachitika, nde kuti mawu amene nzakoja wayankhula, mawu amene ali amene angakupatse iweyo chilimbikitso kuti ineyo ndikuyeneranso kukhala womasuka ifuna kuti nzanga anuzera asadandaule palibe vuto basi. Komano iweyo ngati ufuna kuti udziwitsise kuti nzangayo wandikhululukiradi, palibe so chimene iweyo ungachigwire kuposa kukhulupirira mawu amene munthu uja wanena. Nde chimene satana amasokoneza kwambiri pa moyo wathu nde ndi communication kapena kuti kulumikizana pakati pa ifeyo ndi Mulungu. Apapa ife kuti tidziwedi kuti ndife anthu amene tilopulumuka, chizindikiro nchonena kuti zonse zizatha kwa Mawu a Mulungu adzayima. Nde kuti ifeyo tikhulupirire kuti ndife anthu opulumuka kapena kuti tionetsetse, sitingaonetsetse ndi maso athu, komano tikuyenera tikhulupirire zimene Mulungu akunena. Ngati Mulungu akunena kuti ifeyo machimo athu anakhululukidwa tinapulumuka, ife tingogwira mawuwo, sitikuyenera kuti tigwire ma feelings athu kapena kuti kumamva uzimu wina wake koma ine benanga sizilakolakobe zikudzukabe muthupi mwangamu nde ine ndinganene bwanji kuti ndiwopulumuka. Nde kuti iwe chikhulupiriro chako sichili pa Mulungu koma chili pa iweyo ma feelings ako.
chofunikira kuona kwambiri ndi mawu a Mulungu maisanzo Aheberi 10 verse 10 tateni tiwerenge na Aheberi 10 verse 10. Hebrews 10 verse 10, Aheberi 10 verse 10 akunena kuti bwanji. Yeah, Aheberi 10 verse 10 pamene pakunena kuti Aheberi 10 verse 10. Yeah, tiwerenga Aheberi 10 verse 10 akuti bwanji pamenepa. Yeah, akuti ndi chifuniro chimenecho tayeretsedwa mwa chopereka cha thupi la Yesu Khristu kamodzi kwatha. So Aheberi 10 verse 10 akuti ifeyo tayeretsedwa mwa chopereka cha thupi la Yesu Khristu kamodzi kwatha. Tanthauza kuti Yesu atangopereka thupi lake lija pa mtanda akuti zinatipanga ifeyo kukhala anthu oyeretsedwa kamodzi kwatani kodi kwatha. Tanthauza kuti palibenso kusintha. Ndi nthawi nake timadzazimva ngati kuti ife ndife anthu ochimwa. Ndengumati ndine ochimwa ine. Apopo ndekuti ife tikuyendera chiweruzo chathu osati mawu a Mulungu. Apo ndekuti ife mitima yathu yachoka ku Aheberi 10 verse 10. Chifukwa Aheberi 10 verse 10 sakusintha. Mawu Mulungu akuti adzakhalapo ndipo alipo mawu Mulungu analipo alipo ndipo adzakhalapo mpakana. Ndi mawuwa ndi amene akuyima. Ndi tikaona mmene ife tikumverera mthupi mwathu timadzimva ngati kuti ifeyo pena pake ndife azilakolako ndife anthu oyipa. Komano tikaona mawu Mulungu akunenabe kuti ifeyo ndife anthu amene tinayeretsedwa kamodzi kunatani kodi kunatha. Ndi chikhulupiriro chathu chikhale pa mawu. Ife tigwire mawu ndi amene akatiyimirire ife kumwambako osati uzimu wathu yayi. Ndi tingadziwe bwanji? Ifeyo tingadziwe pokhulupirira mawuwa. Ngati mawu akutero ndi kuti ifeyo tili momwe mmene mawuwa akunenera. Zikomo kwambiri. Apanso ndithu tafika pamapeto pa zonse zomwe tinakukonzerani program ineyi ya Bible Talk Show pano pakanema wanu ndithu wa GBS. Komanso tinali live pa tsamba lathu la mchezo la GBS Family TV Facebook page. Ndiyamikirenso koposaposa nonse amene mwatumiza ma video clips anu, komanso ngakhale nonse amene munali pamenepo kutitsatira program imeneyi. Ndikukhulupirira kuti tadalitsika limodzi and tikhalebe tikuyendera limodzi program imeneyi yomwe imakhala kufikani lachinayi liliyonse, komanso loweruka liliyonse. Lachinayi nthawi imene ya 11 o'clock mmawa mpaka 12 o'clock masana, ndipo loweruka ndi nthawi imene ya 2 o'clock masana mpaka 3 o'clock. Should be 1 mpaka 2 o'clock masana. And ine Tom Kamanga ndikafika apa ndimati ndafikanso pa mapeto pa zonse. Komano ndi alola Pastor Fred Nkhwazi kutero kuti ali mawu awo omaliza amene akhozanso kutsekera nawo program. Zikomo kwambiri Tom. Zikomo kwambiri Busa. Tinali limodzi program imeneyi. Yeah. Komanso nthokoze nonse amene munali pamenepo kuonera program imeneyi, komanso ambiri mwatipanga like pa Facebook page yathu. Mulungu akudalitseni chifukwa cha kupezeka kwanu, komanso fa support yanu. Lachinayi lonse ndikukhulupirira kuti zikumana pano pakanema wa GBS komanso pa masamba a Facebook. Zikomo kwambiri mwakoma nonse. Mulungu akudalitseni.